Sisi lain yang sedang kita doakan, เงินสนับสนุนส่วนใหญ่ในงานที่องค์กร dana untuk pelayanan di Omkoi sebagian besar ประมาณ 80% เป็นเงินที่มาจากประเทศไทย sekitar 80% itu datangnya dari Thailand, ไม่ได้มาจากต่างประเทศ tidak datang dari luar negeri. มีคริสตจักรเล็กๆ2 แห่ง ที่ถวายทรัพย์ให้เราจากต่างประเทศ Ada 2 gereja kecil dari luar negeri yang memberikan bantuan dana kepada kami juga. แต่ผมไม่พอใจ Tetapi saya belum puas. ผมบอกพี่น้องกะเหรี่ยงวันแรกที่เราเปิดโรงเรียนพระคริสตจักร Saya berkata kepada orang-orang Karen hari pertama kita buka gereja, buka sekolah Alkitab, บอกว่าที่ดินและการก่อสร้างโรงเรียนพระคริสตจักรทั้งหมดเนี่ยเป็นเงินของพี่น้องไทย saya berkata bahwa tanah dan segala dana untuk membangun sekolah ini datang dari orang Thailand. ไม่มีเงินจากฝรั่งเลย Tidak ada uang dari foreigners. เราขอบคุณพระเจ้าเงินมาจากประเทศไทย Dan kita bersyukur bahwa segala dana daya ini datang dari orang Thailand. และผมขอบคุณพระเจ้ามากกว่านั้นถ้าเงินจะมาจากกะเหรี่ยงทั้งหมด Tetapi saya akan lebih bersyukur kepada Tuhan kalau uangnya itu datang dari orang-orang Karen. เพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าต้องช่วยคนกะเหรี่ยง Satu hal lagi yang saya rindukan untuk menolong orang Karen. พี่น้องกะเหรี่ยงที่อยู่กับเรานี่รู้จักถวายทรัพย์นะครับถวายดี Orang Karen yang tinggal bersama kami mereka tahu memberikan persembahan. แต่รายได้เขาน้อย Tetapi pendapatannya kecil. บางคนปีหนึ่งมีไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นที่เป็นรายได้ Ada beberapa orang 1 tahun hanya dapat uang tuh nggak lebih berapa ratus baht. เพราะว่าเขาอยู่ในสังคมที่self sustain ใช่ไหมมีข้าวเองมีไก่เองมีผักเอง Karena mereka tinggal dalam masyarakat yang mandiri. เขาไม่ต้องใช้เงินสด Dia tidak perlu ada uang cash. แต่เวลาที่เราประกาศเราต้องใช้เงินสด Tetapi ketika kita melayani Tuhan kita butuh uang. บางหมู่บ้านที่ไปยากมาก Beberapa desa itu susah sekali untuk dijangkau. เวลาเราส่งนักศึกษาไปประกาศ Ketika kita kirim pendeta atau kirim mahasiswa untuk memberitakan firman Tuhan, แม้ว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะครับต้องใช้ค่าน้ำมัน300 บาทเพื่อจะไปประกาศ walaupun dia hanya naik motor, dia harus beli bensinnya lebih dari 300 baht. สิ่งที่เราต้องทำกับพี่น้องกะเหรี่ยงที่นั่น Yang harus kita lakukan terhadap orang-orang Karen ini adalah ก็คือช่วยให้เขามีรายรับมากขึ้น menolong mereka supaya mereka menerima pendapatan yang lebih lagi. คนกะเหรี่ยงขยัน Orang Karen adalah orang yang ทำงาน rajin, หนัก bekerja keras, ปลูกผลไม้ปลูกพริกปลูกกะหล่ำปลูกมะเขือเทศ mereka tanam kol, tanam cabai, tanam buah-buahan, tanam tomat, แต่ว่าเขาไม่ค่อยได้เงิน tetapi nggak terlalu dapat duit เพราะว่าพ่อค้าคนกลางเอาไปหมด karena barang tanaman-tanaman itu diambil oleh maklar atau orang pedagang หรือ induk. หรือว่าเขาไม่มีเงินเขาไปยืมจากนายทุนก็เอาเงินของเขาไปหมดเมื่อเขาผลผลิตออกมาดี Dia tidak ada uang, dia minjam duit dari pengusaha atau pedagang dan dia tidak ada uang untuk bayar sehingga pengusaha atau pedagang ini ngambil hasil-hasil tanamannya untuk ถ้าเราตัดพ่อค้าคนกลาง kalau kita potong คนกะ pengusaha เหรี่ยง ini, จะมีรายได้มากขึ้น orang Karen akan memiliki penerimaan yang lebih besar แล้วเขาจะถวายทรัพย์สำหรับงานของเขาเอง dan dia akan bisa memberikan persembahan dari hasil jerih payahnya sendiri. ถ้าเราช่วยเขาด้านสติปัญญา Kalau kita bantu dalam hal pendidikan, แล้วก็ทำให้เขามีรายได้มากขึ้น kita juga bisa menolong mereka supaya memiliki pendapatan yang lebih. เมื่อเราช่วยเขาด้านการฟื้นฟูด้วย Dan kalau kita bantu mereka dalam hal pemulihan, เราก็ช่วยเขาทั้งฝ่ายร่างกายฝ่ายสติปัญญาฝ่ายจิตวิญญาณ kita membantu dalam hal jasmani, rohani dan roh, jiwa dan roh. เพราะฉะนั้นบางทีเราพยายามส่งเด็กที่สามารถเรียนมหาวิทยาลัยที่จะเรียนต่อให้สูงขึ้น Kita pun berusaha untuk mensupport anak-anak untuk bisa kuliah ke universitas. เราพยายามมองเด็กที่สามารถเรียนต่อต่างประเทศเพื่อว่าเราจะส่งเขาเหมือนกัน Melihat apakah ada anak-anak yang bisa untuk disekolahkan ke luar negeri. Kalau ada, kita pun juga akan membantu mereka. เวลานี้เราอยากจะมอง 20 ปีข้างหน้า Saat ini kita melihat visi ke 20 tahun ke depan. เราอยากจะมองว่าองค์กรจะเป็นพระพรใหญ่ทั่วโลก Kita ingin melihat bahwa Omkoi menjadi berkat bagi bangsa-bangsa. อธิษฐานเพื่อเรา Mari doakan kami. พระเจ้ามีวิธี Tuhan memiliki cara.
ผมอยากเป็นพยานอีกเรื่องหนึ่ง Saya ingin bersaksi satu hal lagi. ผมอยากจะบอกว่าพี่น้องอย่าดูหมิ่นการเริ่มต้นที่เล็กน้อย Saya ingin berkata bahwa janganlah kita melecehkan atau menghina awal yang kecil. มีวันหนึ่งผมได้รับเชิญไปเทศนาในหมู่บ้านอีกอำเภอหนึ่ง Suatu hari saya diundang untuk berkhotbah di suatu desa satu lagi. เขาบอกผมว่าเวลากลางวันจะมีคนมาฟังประมาณ 200-300 คน Orang di situ bilang kalau siang hari akan ada orang datang ke gereja sebanyak 200-300 orang. เมื่อผมไปเทศนา Ketika saya berkhotbah มี7 คน hanya 7 orang. ในเวลากลางคืน Di malam hari มีเด็กมาเพิ่มอีก 12-13 คน ada anak-anak datang tambah lagi 12 orang. ผมเทศนาเสร็จ Saya selesai khotbah, ผมก็ไปอธิษฐานเผื่อคนป่วย saya doakan orang sakit. เด็ก10 กว่าคนไม่ยอมกลับบ้าน Anak-anak ini pada tidak mau pulang. ผมมีเพื่อนมาหลายคนที่ทำงานอยู่ในอำเภอเชียงใหม่ก็อธิษฐานเผื่อเด็ก Saya bersama teman-teman yang dari Chiang Mai pun mendoakan anak-anak ini. ๆผมอธิษฐานเผื่อคนป่วยเสร็จผมไปอธิษฐานเผื่อเด็ก Saya selesai mendoakan orang-orang sakit, saya mendoakan anak-anak. ผมกลับบ้านผมไม่คิดถึงเรื่องนี้อีกเลย Saya pulang, saya sama sekali lupa akan hal yang baru lewat. เวลาผ่านไปหลายเดือน Waktu berjalan beberapa bulan, ผมได้ข่าวหมู่บ้านแห่งนี้ saya menerima sebuah kabar. เด็ก 12-13 คนนี้ Anak-anak tadi 12-13 orang itu ทุกคืนจะกลับมาอธิษฐาน setiap malam mereka akan datang untuk berdoa. และกลายเป็น100 กว่าคน Dan dari 12 berkembang menjadi 100 orang lebih. และอธิษฐานถึงตี 2 ตี 3 Dan mereka berdoa sampai jam 2 sampai jam 3 pagi. และเริ่มมีการฟื้นฟูในหมู่บ้านแห่งนั้น Dan mulai terjadi pemulihan di desa itu. ถ้าผมจำไม่ผิด Kalau saya tidak salah ingat, หมู่บ้านแห่งนั้นมีคนรับเชื่อเพิ่มขึ้นภายในเวลาปีหนึงอีก 40 ครอบครัว dalam 1 tahun ada jumlah orang bertobat sebanyak 40 keluarga lebih. อย่าดูหมิ่นการเริ่มต้นเล็ก Jangan kita jangan kita anggap remeh hal yang kecil. ๆในปี 07 ผมไปเทศนาต่างประเทศ Di tahun 2007 saya ada kesempatan untuk melayani di luar negeri. และมีที่หนึ่งเชิญผมไป Dan ada satu tempat mengundang saya. เป็นค่ายอนุชน Merupakan KKR retreat anak muda. เขาบอกว่ามีหลายพันคน Mereka bilang ada orang yang datang tuh 1000 lebih. ผมก็เตรียมตัวไป Saya bersiap-siap. เมื่อถึงวันที่ผมจะเดินทางไปค่าย Suatu hari ketika saya akan pergi ke camp itu, เขาถามผมว่าขอผมพูดแค่ 30 นาทีได้ไหม dia minta supaya saya hanya berkhotbah 30 menit. ผมก็ได้ Saya bilang oke. เมื่อผมไปถึงค่าย Dan ketika saya sampai di retreat, ประธานค่ายเป็นผู้หญิงคุยกับผม ketua panitianya datang kepada saya, dia adalah seorang perempuan. ขอผมพูด 15 นาทีได้ไหม Dia minta hanya 15 menit saja. เสร็จแล้วเมื่อถึงใกล้ๆจะถึงเวลาพูด Dan ketika sudah mau dekat waktu khotbah, เขาถามผมว่าขอผมพูด 5 นาทีได้ไหม dia minta 5 menit aja cukup, Pastor. ผมถามเขาผมบอกว่าได้ Saya bilang oke. แต่ผมนึกในใจว่า Tetapi dalam hati saya berpikir, เข้าใจว่าคนที่แนะนำผมเนี่ยคงจะเป็นคนสำคัญมากไปบังคับเขาให้ผมต้องพูดเขาเลยยอมให้ผมพูด mungkin orang yang ngundang saya ini adalah orang penting, orang yang ditakuti oleh mereka. Jadi mereka oke kasih saya berkhotbah. ผมถามเขาว่าจะให้ผมพูดตอนไหน Saya tanya kapan saya mulai berbicara. เขาบอกว่าให้ผมพูดตั้งแต่ยังเลยไม่นมัสการ Dia bilang, Pastor mulai sebelum ibadah. แปลว่า Artinya, พูดให้จบแล้วเราจะได้ทำส่วนของเราที่มันสำคัญ Pastor ngomong selesai, terus udah kita akan lakukan hal yang kita lakukan. เพราะฉะนั้นผมพูด 5 นาที Jadi pada hari itu saya hanya ngomong 5 menit. แล้วผมก็กลับบ้าน Lalu saya pulang. ผมไม่คิดถึงอะไร Saya sama sekali nggak mikir apa-apa. อีกประมาณไม่ถึง 2 เดือน Sekitar 2 bulan kemudian, ผมได้รับอีเมลฉบับหนึ่ง saya dapat sebuah email เชิญผมกลับไปเทศนาที่ประเทศเดียวกัน mengundang saya untuk kembali pergi ke tempat itu, สถานที่เดียวกัน tempat yang sama.
แต่เป็นค่ายที่จัดโดยคณะใหญ่แห่งใหญ่หนึ่งในประเทศนั้น Tetapi acara ini diadakan oleh orang lain. เป็นจัดโดยคณะที่มี 400 คริสตจักร Dilakukan oleh kelompok yang jaringannya ada 400 gereja. เป็นค่ายที่จัดมา100 กว่าปีแล้วทุกปีเขาจะจัดค่าย KKR